Киһи көрөн астынар саамай астык күнэ буоллун бука барыгытыгар ис сүрэхпититтэн төлөннөөх эҕэрдэбитин, мичээрбитин ыытабыт хас биирдиигитигэр сайдам сайаҕа санаалаах сахабыт дьонугар. Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, үтүө мааны кыһыҥҥы аһастарынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эфиригэр холбоннугут. Онтон бүгүн олунньу сэттис күнэ сүбэ күн буолар. Дьэ уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Күүтүүлээх кэтэһиилээх өрөбүллэрбит тигинээн тиийэн кэллилэр. Барыта санаа хоту буоллун диэн биһиги баҕарабыт, эрдэттэн торумнаабыт, туох баар соруктаргыт олоххо киирэллэригэр уонна сынньалаҥ кэмэ хайаан даҕаны киһиэхэ дуоһуйууну, күүһү-уоҕу эбиэхтээх. Онон бу күннэртэн төһө кыалларынан үлэҕэ тахсыах иннинэ саамай үчүгэйин кэрэтин бэйэҕитигэр иҥэриниҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги эмиэ үгүс элбэх сонуннаах, интэриэһинэй сюжеттардаах, сонуннаах кэлэн турабыт. Ол курдук, хассын олунньу ахсыс күнүгэр дойдубутугар билим күнүн көрсөөрү олоробут. Маныаха бу тула тиэмэҕэ биһиги эмиэ кэпсэтиини төрүттүөхпүт уонна биэриибит түбүгэр сабыс-саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Онон көрөөрүҥ, биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Дьэ, бу сэттиэлэ устатыгар көстүбүт сюжеттарбытын саныаххайыҥ уонна норуот дьокутааттара нэһилиэнньэни кытары көрсө, саҥа сокуоннары, уларыйыылары билиһиннэрэ өрөспүүбүлүкэ улуустарынан, куораттарынан сылдьаллар. Тыа сирин дьонун кытта хайдах алтыһалларын кэлэр матырыйаалга парламент илдьитэ кэрчикпитигэр көрүөххэ. Норуоту кытта сирэй көрсөн дьиҥ кыһалҕаны быһаарсыы, ону туоратарга үлэлэһии хас биирдии дьокутаат сүрүн соруга. Ил Түмэн спикерэ Алексей Еремеев уонна сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Александр Атласов Нам быыбардыыр уокуругуттан талыллыбыт буолан, улууһу кытта ыкса ситими туталлар. Онон тыа сиригэр күн бүгүн олох-дьаһах хайдах устан иһэрин иһиттэн билэллэр. Оны правительстволарга Антонин Мосин оҥотторон баран туруорбута. Дьокутааттар биир күн иһигэр Нам улууһун Модут, Бөтүн, Граф Биэрэгэ, Аппааны нэһилиэктэригэр сырыттылар. Хас тиийбит сирдэригэр саахалланар туруктаах уонна саас ахсын уу ылар социальнай эбийиэктэри көрдүлэр. Манна Павловка бу ону уута киирбитэ, таарыйбыта, онтон эмиэ барбыта. Модукка быраас амбулаториятыгар таарыйдылар. Уораҕай эргэрэн саҥа тутууну туруорсаллар. Аллараа өттө ууга турбут буолан саас аайы киһи кыайан тахсыбат, ыарыһахтар кыайан киирбэттэр. Уонна сыл аайы билигин хамсаан истиэнэбит барыта арахсан барда. Муостата тэллэйдэммитэ ыраатта. Норуот дьокутааттара эдэр специалистэргэ ананан тутуллубут түөрт квартиралаах дьиэҕэ сырыттылар. Эдэр учууталлары кытта көрсөн, кэпсэтэн, условияны билистилэр. Ону сэргэ былырыын үлэҕэ киирбит саҥа оскуола үлэтин көрдүлэр. Үөрэнээччилэр, учууталлар саҥа уораҕайга үөрэх таһыма үрдээбитин бэлиэтииллэр. Быйыл оҕолорбут буолан научнай МПК-ҕа кыттан улууснай республиканскайга ситиһилээхтик күрэхтэстилэр. Профессионалы диэҥҥэ кыттан эмиэ ситиһилээхтик кыайбыттара. Уонна спортивнай күрэхтэргэ да элбэх туохха кыттыбыттара. Билигин үөрэх качествота үлэлэһэ олоробут. Үс көрүлэһэ олоробут, онуттан граннарга киирсэбит. Быйыл былааны биһиги грант шкиф киирэммит 300 тыһыынчаҕа ити фойебытын барытын туохтаатыбыт, толору мебеллээтибит. Онуттан түгүннэн туһанан биһиттэн оскуола үлэһиттэрэ, оскуола оҕолоро бу республика дьаһалтатыгар туохтамахтана этибит. Оннуттан Алексей Ильичка, Александр Павловичка Итини сэргэ Бөтүҥҥэ уонна Аппааныга спорт уораҕайдарын туругун көрдүлэр. Тутуулар эргэрэн, эмэҕирэн, кыһынын дьарыктанарга олус тымныы буолан олохтоохтор саҥа тутууну баҕараллар. Нэһилиэктэргэ спорду өрө тутааччы элбэх буолан, бииртэн биир саҥа көрүҥүнэн үлүһүйэллэр. Онон аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир табыгастаах условия оҥоһулуннаҕына, тыа сирин олоҕо биллэ сэргэхсийиэ этэ диэн ыра санаалаахтар. Граф Биэрэгэр культура дьиэтэ сыллата ууга барар буолан, тэрээһини ыытарга кэккэ күчүмэҕэйи көрсөллөр. Дьокутааттары кытары сөргүтүү, тупсарыы үлэтин кэпсэттилэр. Причината бастакытын вот эти специальная военная операция бара турар. Ол специальная военная операция барарынан сибээстээн биһиги онно ороскуоппут улаатар. Хас биирдии сиргэ нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү аһаҕастык, дьэҥкэтик барда. Алексей Еремеев ааспыт сыл түмүктэрин, сыл устата ыытыллыбыт үлэни, саҥа сокуоннар тустарынан, өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүн ылыныыга туох уустуктар баалларын, дойду үрдүнэн балаһыанньаны, инники соруктары кэпсээтэ. Дьон-сэргэ күннээҕи кыһалҕаттан саҕалаан, бүтүн нэһилиэк, улуус олоҕор сыһыаннаах ыйытыылары биэрдэ. Кулууппут кыһын олус тымныы, сайынын ардах түстэҕинэ онон-манан барытынан тэстэр. Тоҕо биһи уоппус сыаната ыарыы туруохтааҕый? Сыл аайы. Сылга иккитэ өссө. Оҕо доруобуйатын харыстыыр үлэһит буолбуйутунан уонна төрөппүттэр ааттарыттан көрдөһөрүм. Ыттары усыпляйдыыр диэн сокуон таҕыспыт диэтигит Ол усыпление хайдах варианнаахтык барар? Бэс ыйын өттүтүгэр булт көҥүллэнэр. Биһиэхэ олох табыгаһа суох баар, киирбитин тэпсэллэр аҕай. Оттообот дьоннору холобур хайдах эрэ гынан оттотон дуу, сирдэрин өттөтөн дуу гыныаххытын наада диэн этэрин сөп. Александр Атласовка нэһилиэк ахсын тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын тула аҕыйаҕа суох ыйытыыны биэрдилэр. Ол иһигэр былырыын үлэҕэ киирбит сокуон тула туоһуластылар. Аҥардас биыл үс хотон киирдэ быйыл. Бу ааспыт сылга Хатын Арыыга, Пера Хомустаахха уонна Фрунзаҕа. Бу курдук сокуону оҥорор уорган уонна норуот икки ардыгар аһаҕас кэпсэтии түһүлгэлэрэ икки өттүттэн үлэни-хамнаһы чопчулуурга, сытыы боппуруостары быһаарсарга, сөптөөх дьиҥ хоруйу ыларга төһүү буолар. Быыбардаммыт дьоннор быыбардааччыларын кытта хаһан баар көрсүөхтээхтэр уонна олох плотный контакка сылдьыахтаахтар. Ол принцибы тутуһабыт. Мин биир бэйэм уонна бу улууһум дьонун сэргэтин кытта бараларын кытта көрсөммүт бу неделя практически бүтэриэҕим. Манна өттөөһүн боппуруоһа традиционно биһиэхэ күүстээхтик турар. Бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанан улууспут буларбыт быһыытынан. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара күүскэ тураллар уонна бу чуолаан бу кэнники бу отчуокка мин тоһоҕолоон бэлиэтээтим ветеринардар хамнастарын боппуруоһун Социальнай объектарбыт тутуулара, социальнай объектарбыт ремоннара бу улууска күүстээхтик турар. Онон биһиги өссө күүһүрдүөхпүтүн наада уонна үлэни халкыахпытын наада. Бэйэбит депутаттарбыт Алексей Ильич уонна Александр Павлович нэһилиэнньэни кэрийэн бу бүгүн модукка сырыттылар. Оннотон биһиги табы үлэлэрэ хаҕаламмыта уже ыраатта депутат буолуохтарыттан. Барыта аннык ыкса сибээстээхтик үлэлээтэххинэ тахсыылаах буолар эбит диэн толкуйдуубун. Быыбардааччылар санааларын учуоттааһын, интэриэстэрин көмүскээһин хайа да кэмҥэ инники күөҥҥэ турар. Парламент сэттис ыҥырыытын дьокутааттарын быйылгы отчуоттаах мунньаҕа салҕанар. Татьяна Филиппова, Ил Түмэн пресс-сулууспата, Нам улууһа. Чэгиэнник уһун үйэлэнэн олоруу бу сирдээҕи дьол. Росстат этэринэн, Сахабыт сиригэр 19 сүүһүн ааспыт дьон баар олороллор. Саһарбыт киһи күн аайы этсиэн наада, олута белок кириэхтээх, үрүҥ ас. Переработанное мясо диэн иһиэмэн диибин сөп ити колбаса, сосиска, пельмен олох оннук аһаама диэн этэбин. Мэйии уопсайынан сүрээхах. Сайыннарбат буоллум, дьарыктаммат буоллум, кини эмиэ быдааран, мөттөн, гинэм киирэн барар. Бастакы эрэһэ күндэлэргэ ыарырҕатар. Онтон түргэн баҕайытык кин адаптация бараххар оны хөпкө оҥорор. Очо бии тохтотобут, уонна улардан биэрэбит. Киһи орто дойдуга хас сыл олорон сөбүй? Сүүс сүрбэ сүүс сааска олороххо хөп диэн эмиэ этии баар. Өй-мэйии уонна сааһырыы туһунан кэстэбит күндэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм. Соргу дугуй буолуохтун. Олоххо эрэллээх буоларга киһиэхэ кыра наада диэн этэллэр. Онуоха киһи спорду кытта доҕордостоҕуна уһун үйэлээх, чөл туруктаах, чэбэр туруктаах сылдьар уонна биллэн турар дисциплинэлээх буолар. Онтон булдьанан ытыы көннөрү спорт эрэ буолбатах эбит. Дьэ бу манна, манна характер, дьиҥнээх характер тургутуутун эмиэ көрдөрөллөр. Манна киһи сыал чопчу табарга үөрэнэрин таһынан тулуурун, болҕомтотун сайыннарар. Ол курдук Лена Гаврильевна Николаева уонтан тахса сыл устата элбэх эдэр спортсменнары кытта үлэлэһэн, төрдүс нүөмэрдээх спортивнай оскуола саалатыгар булдьанан ытыыга үөрэппитэ. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Булдьа сыалыгар түһэр тыаһа эрэ иһиллэр саалаҕа биир да тылы быктарбакка дьарыктанар спортсменнар бу кэмҥэ тугу саныыллара, толкуйдууллара буолуой? Хас биирдии дьарык бэйэни сайыннарыыга хардыы. Лена Николаева бу эйгэҕэ оскуола оҕолорун дьарыктаабыта 14 сыл буолла. Ытааһын техникатын сайыннарарын таһынан, үүнэн-сайдан иһэр ыччакка тренер буоларын быһыытынан өйдөрө-санаалара сайдарыгар сүдү оруоллаах. Дьарыкпыт күн аайы буолар. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэр буоллахпытынан өрөбүлгэ кытта сылдьабыт, дьарыктанабыт. Каникулга ол оннук эрэ дьарыктаннахха биһиги ол ситиһиини ылыахпытын сөп. Оҕолор былаана билигин булан холобур Кубок Республики уонна Первенство Республики буолаары турар. Ол күрэхтэһиилэргэ улахан дьоннорго тэтэҥэ кытталлар. Бастакы разрядтаах Андрей Андреев бу манна 2019 сыллаахха кэлбитэ. Дисциплина ситиһии төрдө буоларын бэркэ билэр. Онон уол хас күн аайы манна кэлэн дьарыктанар, үгүс күрэхтэһиилэргэ кыттар. Кини этэринэн, бу спордунан дьарыктанар киһи кимнээҕэр да холку буолуохтаах. Атын спортсменнары мишеннэрин көрүө таппыт. Чтобы долгубакка, такое. А так соревнования это было беха. Если бар, он мишень бар. Он все. Битте. Атытуар ким да хох, спортсмен охтар, индик. Меня привел папа. Мы сначала стреляли, он купил винтовку, мы стреляли на даче по банкам. Потом папа привел сюда, и получилось так, что мы пришли прямо перед пандемией, поэтому недолго прозанимавшись, ушли на карантин. Потом карантин закончился, возобновились тренировки и начал появляться результат. Бу курдук эдэр спортсменнар бастакы эрэ сылларын дьарыктамматтара туттууларыттан хаптыыларыттан, сыалларын бэркэ табалларыттан көстөр. Ону көрөн мин эмиэ бэйэбин холонон көрүөхпүн баҕардым. Дьэр доктор билигин мин бэйэм ытарга холонон көрөбүн, стойкабытын булабыт, атахпыт көнө буолуохтаах уонна бу сыалбытыгар оруобуна кытыыбытынан маннык туруохтаахпыт. Дьэ уоннаттан билигин пистолеппитин, пневматический пистолеппитин иитэбит. Бу атахпытын араарбыкка стойкабытыгар тураммыт уонна сыалбытын кыҥыыбыт. Сыалбытын кыҥырбытыгар илиибит маннык көнө буолуохтаах, бастаан туран илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, элбээбитэ 5-6 эрэ күнэ тыыммытын хаайыахтаахпыт. Дьэ, уонна көрүөххэ эрэ бу билигин кнопкабытын баттыыбыт, ыалбытын хайдах ыппыппытын көрөбүт. Дьэ, күндү доҕоттор, бу ыалбыт кэллэ. Дьэ, наһаа куһаҕана суох. Оҕолор сыалы ыталлара тупсарын туһугар тренер араас дьарык ыытар. Нэдиэлэҕэ биирдэ ОВП-лыыллар. Лена Гаврильевна биир улахан ситиһиитэ диэн кини дьарыктыыр оҕото Костя Петров Азия оҕолоро күрэхтэһиигэ парный зачекка бронза мэтээли ылбыта. Бу спорт киһиэхэ характер сайыннарар, ситиһиигэ тахсыыга эппиэтинэстээх буолар уонна оҕолор спордунан дьарыктаннахтарынан үөрэхтэригэр оскуолаҕа даҕаны үрдүк да үөрэххэ бардахтарынан ситиһиилээхтик үөрэнэллэр. Маннык дьарыктарга ситиһии олуга ууруллар. Бу оҕолортон үгүстэрэ улахан күрэхтэһиилэргэ кыттан кыайыы арыаланар баҕа санаалаахтар. Баҕардар, кинилэртэн ким эрэ дьиҥнээх спорт сулуһа буолуоҕа. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги саҥа күн биэрии субуотатааҕы таһаарыытын көрө, истэ сэргии олороҕут. Киһиэхэ дьоллоноругар үгүс наадата суох, саамай сүрүнэ эн дьонуҥ, сэргэҥ, дьиэ кэргэниҥ баар буоллаҕына киһи дьоллоох буолар буоллаҕа дии. Онуоха тыа сиригэр киһи олорон бэйэтэ өссө доҕоттордоох буоллаҕына, түөрт атахтаах доҕоттордоох буоллаҕына, өссө дуоһуйууну ылар уонна кинилэр эмиэ биһиги саамай чугас дьоммут буоллахтара. Доҕотторбут буоллахтара. Дьал курдук, олунньу иккис күнүгэр аан дойдутааҕы сыарҕалаах айанньыт ыттар күннэрэ бэлиэтэммитэ. Тыйыс тымныыны тулуйар, ону ааһан киһини итиэннэ араас малы таһар ыттарга сүгүрүйэн, махтанан туран бу күн бэлиэтэнэр буолбут хаски, маламут курдук ыттаах хаһаайыттарга эһиэхэ эмиэ итии сиҥэҕэрдэ Дая Барашкова сюжетыгар сиһилии көрүөххэ. Лапландия, Аляска, Канада дойдуларыгар сыарханы соһор ыттар ордук бааллара биллэр. Кинилэр мал-сал эрэ таһыытыгар буолбакка, араас экспедицияларга кыттыыны ылаллар. Сүүрэр ыттарга ордук хаски уонна маламут боруодатын ааттыыллар. Олох түптүргэн буолар эбит дии скоростара. Красота! Оттон Саха сиригэр сыарханы соһор ыттары эмиэ иитэллэр. Кинилэри дьон сынньанар туризм баазаларыгар көрүөххэ сөп. Холобура, сыархаҕа биэс ыт сүүрэр эбит. Кинилэри каюр Петр Слепцов көрөр-истэр. Уопсайа 19 ыттаах. Налево, направо, обратно индияны команданы билэр. То маннык үчү тохтуур. Мааматы кытта бастыгы турар этим. Маамата мин бастыгытым ол маамалара буолла ди Зельма диэн. Кини эми бэһ дьоммун үөрэппитим. Хайдах хайырга тохтуурга мен через интернет көрөммүн. И бу уолун үөрэттэҕэ ди тэҥҥэ сылдьан. Бээтигэр по размеру шлейкалаах. Это бу маннык издавая шлейка диэн буолар. По размеру каждый ыкка индивидуально бэйэтэ размердаах. Онно бу кэтэрдэбит. Бу маннык кэтэрдэн баран төбөтүн хайыбыт. Укпун устабыт. Атаҕын киллэрэбит иннигэр. Иккис атаҕын. И бу маннык. Все. Все, бардыбыт. Аһылыктар то корум буһарабын. Бу маннык баахтарга биоһун киилэ хааһы. Оннук каждый день буһаран тохтубун. Если успейдээбэтэхпинэ бу маннык такие лепешки оҥоробун. Бээһэ, например, уже знал, что не успею. Эрдэттэн бу маннык бу уже эттээх распиловкаттан туох мясной опилки. Ону кытта бу крупаны кытта буккуйан бараммын, тохтоон бараммын. Маннык тоҥну биэрэбин. Оттон каюр Николай Попов маламуттары иитиинэн 2012 сыллаахтан дьарыктанан саҕалаабыт. Кинилэр уҥуохтарынан лаппа үрдүктэр, түүлэрэ хойуу, күүстээх ыттар. Ол эрээри майгылара олус сымнаҕас буолар диэн хаһаайын бэлиэтиир. Бу маламуттар характердара дьоҥҥо олох үчүгэйдэр. Любой киһиэхэ Били кинилэр былыр-былыргаттан транспортнай средство курдук буоллахтара дии да. Ол иһин генетикалара любой киһиэхэ үтүө туохтаахтар, сыһыаннаахтар. Любой киһи кэлэн эмэрийэн, хайан хөп кинилэр харабыл даҕаны булчут да буолбатахтар. Кинилэр чисто бу маннык сүүрүүгэ эрэ туох генетикалара анаммыттара. Ол иһин сүүрээри маннык шлейка ылан таҕыстахпына аллахха үөрэллэр, сүрдээҕин үөрэллэр, сразу ыстаҥалыы түһэллэр. Били сүүрэбит диэннэр үөрүү-көтүү бөҕө буолаллар да. Анаан-минээн дьарыктыыбыт. Аха бу кинилэр именно маннык сүүрүөхтээх порода ыттара. Сүүрбэттэн тахха күрэхтэһиҥ урукку туохса. Аны араас бородалаах дьоннор бары кэлээччилэр. Овчаркалаах даҕаны сайын Сайын даже короткошерстный ыттардаах эмиэ маннык каникросс диэн бар сүүрээһин уонна велосипедынан эмиэ байджоринг диэн бар арааһынай көрүҥнэр бааллар. Хайыһарынан бар скиджоринг диэн. Аадьо бэйэбит сүүрдэн барбыт бу манна бу ойуурдарынан сопка уонна кэлин толкуйдаабыт дьоннору хатааһатыахха сөбөбүт диэн да. Онно оннук биллэриилэри таһааран барбыппыт туур оҥоробут диэн. Онно дьоннор истэннэр, көрөннөр кэлэн хатааһалыыр буолбуттара, наһаа үөрэллэр. Ким маннык сылдьыбыт киһи, биһигини сылдьыбыт киһи бары позитивнай, үчүгэй баҕайы настроениелаах, воспоминаниелаах, впечатлениелаах бараллар. Николайы кытары Францияттан кэлэ сылдьар Реми Бишев диэн француз каюр үлэлиир. Кини ааспыт сыл сэтинньитигэр кэлэн Саха сирин олус таптаан олохсуйа хаалбыт. Бу иннинэ Лапландияҕа үлэлээбит. Ну, почти 3 месяца. И решил сюда переехать вообще, чтобы с ребятами работать и с собаками. Я этим занимаюсь уже 26 лет в Лапландии. И да, поэтому я из Лапландии сюда переехал. Климат немножко похожий, но здесь, конечно, холоднее, но по ощущениям вообще, ну, нормально. Когда в природе работаешь, ты тогда и ну, нормально двигаешься, и все хорошо. Да, мне просто нравится здесь и природа, конечно, климат, и людей. У меня здесь хорошие друзья. Ааспыт кэмнэргэ сүүрүү кыттар хорсун быһыылара, силлиэни буурханы аахсыбакка дьоҥҥо күүс-көмө буолбуттара. Эм-том таһыытыгар сүүрбүттэрэ билигин ойуулук киинэ буолан киэҥник кэпсэнэр. Оттон Дьокуускайга баар бу сыархалаах ыттары кытта эһиги эмиэ көрсөн, алтыһан, хатааһылаан, бэйэҕитигэр үрдүк үөрүүнү, дуоһуйууну бэлэхтиэххитин сөп. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сарсын олунньу ахсыс күнүгэр Арассыыйаҕа билим күнүн көрсөөрү олоробут. Бу тиэмэнэн биһиги бүгүн кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет агробизнес факультетын декана, тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата Андрей Андреевич Сидоров. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан, Андрей Андреевич. Онтон дьэ бастан туран университет бүгүҥҥүтүн билиҥҥитин сырдатыахха, ону уопсайынан билим хайысхатыгар үлэ хайдах барар? Отан университет бастатынан үөрэх эрэ хайысхатын көрбөккө наука хайысхатын эмэ көрөр. Уонна билим киэни буолааны биэни үксүн тыа хайысхатыыр буолар буоллаан уонна төрт факультеттаахпыт. Филиал бар Артемҥа уонна колледж технологии управления. Эти факультет ветеринарной медицины, факультет агробизнеса, инженерный факультет, онно факультет лесного комплекса и землеустройства балар. Онно кинилэр бары көхтөөхтүк наука түр көрөллөр. Опция биэн хэттэ аспирант өрөнөр биэхэ быйыл хүббэйс аспирант киирбитэ. Онно эти хас биирдии факультетка аспираннар бааллар. Улаата эдэр учуонайдар. Онно буоллааны бии оттон билиэн биллэн турар Хаччы вопрос грантовай буолан турар, ити билим өттүгэр. Уонна Российский научный фонд граннар кыттабыт, ылая. Факультет национального комплекса кыттыбыта, научно-исследовательская часть. Ректор Валерий Иннокентьевич Федоров руководствотунан. Онно икки гран былырыын онно икки гран иллэрэ Эти буолан хастаһыллаан граннар. Онно быйыл бии буолан Тихоокеанский государственный университет, Хабаровскай куорат университета, аан туох Россия үрдүнэн технологическое предпринимательство диэн акселерационный программа бар. Онно буоллаана бии икки гран эмиэ кыйдыбыт быйыл, уопсай 12 миллионҥа. Ити билим буолан технологическое предпринимательство диэн сүрдээх бастакы хайысха буолар. То это тыа хирир уонна уопсайынан аан дойдуга буоллаана билин трендер, тренд диэн бар дии. Ол эти искусственный интеллект, генетические биотехнологии, эти барыта бии дойдубутур кириэхтээх, бии республикабытыр, онно буоллаана бии эти эдэр ыччаттары студент, школа уже оҕолорун итинне келлериэхтээхпит. Онно стартап диэн билин оттон стартап билэргит турur барыта коммерциализическая, научно-исследовательская эти риды диэн баалар результаты интеллектуальной деятельности, эти патеннар им барыта потенциальные стартапы. Ол баланы бия оҕолорун үөрэтиэхтээхпит. Акселерационный программанан атын университеттан эксперттарын ыҥыран, онно бэйэбит эксперттарбытын кытта, бэйэбит эксперттарбыт эти бары научный фонд граннары кытталлар, аспираннарбыт. Уонна балаана студенттар бааллар. Студенттар төрт студент быйыл стипендиат правительство Российской Федерации буолбуттара. Ити оҕолор бастаан туран билим ситиминэн барбыттара. Онна лучшая научная работа студентов и аспирантов Министерства сельского хозяйства Российской Федерации кылаайы тыллар. Ити улахан конкурс болар, бие студенттар бытыр. Онна ити кэннэ уже оҕолор конкретно наука баралар. Аспирантура, магистратура. Онна тиэххэ надо ити улахан тэрилтэлэр холор Немгюнский хлебозавод, НХЗ Групп, Холобур, икки уолу уже үлэ албыта. Он стажировка Волгоград куоракка баран кэлбиттэр. Эти кафедра пищевых технологий индустрии питания выпускниктара. Он эти уол Герасимов Семен, он Гермогенов Альберт, кинилэр балаана студент хадьан уже Камчатка үөлээн туох отон маннык туохха билимҥэ хыстыбыт уолаттар этэ. Уонна атын факультеттар эти студеннара, магистраннара бары итинник конкурстарга кыттара лучшая научная работа. Он итинне буоллаана биэхэ повышенная стипендия диэн бар. За науку самый улахан 19 тыһыынча ыйга эбии төлөнөр. Ол иһин буоллаана студеннарга били стимул бар буолар. Науканан дьарыктанарга уонна, конечно, кафедра аайы научный кружоктар баалар бэлэрин профильлеринэн. Онно буоллаана кинилэр туох баар ити доктор наук, кандидат наук, аспираннар, кинилэр студеннары кытта биир ситим буолан үлэлииллэр. Онно итиннэ буоллаана улахан болҕомто ууруллар биһиэхэ. Дьэ кырдьык ыччат көхтөөҕө үөрдэр, тоҕо диэтэххэ тыа хаһаайыстыбата бу биһиэхэ Саха сиригэр тыын боппуруоспут буолар буллаҕа. Дьэ инникибит, кэскилбит бу манна кэлэн сигэнэр, тирэхтэнэр. Онуоха дьэ эн бэйэҥ көрүүгүнэн бу хас даҕаны хайысхалаах диэн эттиҥ дии тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах билим эйгэтэ. Ордук туохха болҕомто тиийбэтий уонна ордук онно болҕомтобутун уурдахпытына туох эрэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар уларыйыылар, үчүгэй өттүгэр саҥа киллэһиктэр кэлиэхтэрэ диэн тус бэйэм эмиэ саныырыҥ буолуо дии. Итиннэ санааҕын истиэхпин баҕарабын. Татьяна буоллаана биэхэ федеральное правительство, республикабыт правительство Ил Дархан ураҕа бар по развитию местного производства и туризма диэн. Но буоллаана федеральная программа, республиканскай программаларга тыа тыр буоллаана хаамай хүрүн задачата продовольственной безопасности хаачайар буолар. То тэхинэ эти растениеводство, животноводство түнэн көрдөхө хем бир туохтар бааллар ыарахан моменнар. Ону буоллаана Минсельхозхозтары отон республика уровень, федеральный уровеньга бары поддержка оҥороллор. Ону буоллаана биһи көхтөөхтүк кыттан именно наука өттүнэн көрөн, ата бу холобур тыа хаһаайыстыбатын министерствота Саха сирин киэнэ биһиги хылай эмиэ туох диэн бар научный үлэ финансирование. Онно буоллаана биһи кыттабыт. Былырыын буоллаана биһиэхэ Актем филиалы кыттыбыта. Именно эти кормовой базаны тупсарарга диэн. То есть би саха херер климаппыт биллэрдии буоллаан тут сүрдээх тыйыс условияларабыт. Аны буоллаана ити ханнык оттору үүннэрэн хөпкө үчүгэй экономически выгоднай сөптөөхтүк аһылык буолан хөбү. От качествота диэн. Аха, от качествота. Онна били бир гектартан төһө элбэх урожайларга өптөөн курдук. Онна буоллаана Актюм филиалыгар беспилотная авиационная система, дроны, эти буоллаана цифровой двойник поля оҥоролганыллах. Эми инфратух спектральный анализ оҥороллор. Онно тэннэ хаста аспирант эми үөрэнэ сылдьар. Онно плюс мин көрөбүнэн, конечно, бу туох продовольственной безопасности, ветеринарной, инфекционной туохтар эми көрүөххэ наада үрдээх күүстээхтик. Онно, конечно, воспроизводство. То тэхэнэ эти сылгы, ынах, таба ахсаана элбириир, бастакы очеред воспроизводствотын көрүөххэ наада. Ол иһин буолан эти федеральный граннар онно сельхоз темалара бары итини кытта связьтехтер. Опсанан бии үлэбит барыта эти продовольственной безопасность өттүнэн хааччыйабыт хас туох өттүнэн. Онно ойуур өттүн эмиэ көрөбүт. Эти баһаар өттүн, туох техника Уопсайынан би республикабыт условиятын учуоттуохпутун наада. Барыта дьайар буллаҕа дии кырдьык. Оннук. Уоннаттан Андрей Андреевич түмүккэ бэлиэ күнүнэн биир идэлээхтэргэр эҕэрдэҕин истиэххэ. Ата туох баара үчүгэй баҕарамын бастаан туран кытаанах здоровьяны, тоҕо здоровье бар буолаана туох барыта бар буолар уонна интерес бар буолуохтаах обязательно. Эдэр ыччатка уонна туох ити ситим хүтэ уохтаах Тоҕо тоҕуон сылларга маннык холобур ити эдэр учуонайдар, аспираннар бизнес өттүр баран албыттар үксүн. Аха. Аны бу хотурдаата көсүү болбута мен биэхэ предпринимателлер онна учуонайдар дин университет бытыыр. Ону, конечно, нчой баһыта көпсээбиттэрэ, ну студенттар интеллигент истибиттэрэ. Онна, конечно, хас биирдии учуонай бэйэтин тугун булдун тематын, оны сайыннардын. Олус үчүгэй. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит кэлэн иһэр билим күнүнэн уонна тыабыт хаһаайыстыбата өрүү сайдыылаах буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүө сарсыарданан онтон дьэ өрөбүл күннэргэ олороммут, дьиэҕэ олороммут биһиги үгүһү элбэҕи былаанныахха, ситиһиэххэ, дьиэтээҕи үлэбитин барытын толоруохха уонна сандал сааһы астына долгуйа кэтэһиэххэ. Ол курдук оттон халлааммыт, күммүт-дьылбыт хылыйан эрэриттэн киһи олус сүргэтэ көтөҕүллэр диэс колон. Нүркүйаны усанан киһи наһаа үөрэр. Дьон мичилийбит хараҕыттан, таһырдьа хааман иһэҥҥин, оҕолор сырылыы сылдьаллар, үөрүү-көтүү кырдьык сааскы кэм барыбытыгар даҕаны күндү буоллаҕа дии уонна сааһы биһиги тыллыы кэминэн кэминэн ааҕабыт, уһуктуу, тыллыы кэминэн ааҕабыт. Ол курдук оттон билигин дьиэ хаһаайкалара үгүстэрэ рассада дьарыгар сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ рассаданы биһиги хайдах олордобутуй, үүнээйилэрбитин хайдах көрөбүтүй, эмтиибитий бу туһунан биһиэхэ идэлээх Ольга Птицына сүбэтэ баат тахсар. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Тохсунньу, олунньу ыйдарга биһиги ханнык сибэккилэри үүннэриэхпитин сөбүй? Виола диэн наһаа үчүгэй сибэкки баар, һэ? Анютина глазки, фиалка рогатая диэн өссө ааттаах. Кини олох хойуккааҥҥа дылы үүнэр. Тымныылар түһүөхтэригэр дылы хаар быыһыттан көрөн турар буолуохтарын сөп. Өссө бу тохсунньу ыйга биһиги эустома үүннэрэбит. Эустома эмиэ көрүҥэ араас-араас буолар. Бу уһун букет оҥорорго наһаа бассар сибэкки уонна бу дьиэҕэ үүнэргэ, подоконникка үүнэргэ бу маннык кылгас эустома баар буолар. Өссө биһиги билигин Дельфиниум олордуохпутун сөп. Бу буоллаҕына өр сылларга үүнэр сибэкки сыл аайы тахса турар. Уонна өссө сибэккиттэн ураты оттору эмиэ олордон хаҕалыыбыт. Бу колеус диэн наһаа дьэрэкээн көрүҥнээх бу маннык от наһаа диэн киэргэтэр. Уонна бу маннык кырачаан сибэккилэри олордуохпутун сөп. Наһаа кыраһыабай, олус кыраһыабай бу бакопа диэн уонна Лабелия диэн сибэккилэри бу олунньу ыйтан олордорбутун саҕалыахпыт. Хас биирдии хаһаайка оҕуруоду сибэккини сөбүлүүр киһи бэйэтигэр аптечкалаах буолуохтаах. Садовая аптечка диэн нууччалыы эттэххинэ, онно туох киирэрий? Аан бастакыннан биһиэхэ онно араас удобрениялар киирэллэр. Бу холобур энерген акваны HB 101 үчүгэй баатык куттахпытына Биһиги компотик оҥоробут эп эустомаларга, петунияҕа, дьэдьэҥҥэ аһатыы буолар. Ол кэнниттэн биһиги холобур кальциевая селитра кутабыт, онтон балтараа нэдиэлэ буолан баран монокалий фосфат кутабыт. Хибэккиилэри оҕуруо таһын биһиги аһатыахпытын наада. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр били улаатыахтарын наада. Бу уонна корневин диэн хаһаайкаҕа барытыгар баар буолуохтаах дии саныыбын. Сөбүлээбит сибэккиигитин элбээтиннэрээри гыннаххытына эһиги бу корневинны корневинны буорга химэн иһэҕит һэп оччоно наһаа үчүгдүк улаатар. Оҕуруокка наһаа элбэх үөн-көйүүр элбэх буолбут һэп бу сылларга онно биһиги фитоверм туттабыт. Фитоверм туттан баран аҕыйах хонугунан бу холобур помидорбутун, оҕурсуубутун сиэхпитин сөп. Наһаа оннук кутталлаах буолбатах. Эп элиһин аптечкаҕа баар буолар. Уонна бу эмиэ Актара диэн эмиэ оннук үөннэртээн иҥин наһаа туһалыыр эм бар. Уонна бу маннык араас рассадаҕа наадалаах биочай диэн бу хэп сылгы хааҕыттан оҥоһуллубут үчүгэй да үчүгэй удобрение бар. Бу манна кальция, азота, фосфора барыта барыта баар. Маннык курдук эһиги аптечкаҕытын наар элбээтиннэрэ сылдьыҥ, көрө сылдьыҥ, срок годности диэн эмиэ баар. Оннук хүппүт буоллаҕына ылан быраҕыаххытын наада, тоҕо диэн кини туһата суох буолар. Киһи доруобуйата сүрдээх кэбирэх диэн этэллэр. Онуоха бириэмэтигэр, кэмигэр үчүгэйдик көрүнэ сырыттахха араас ыарыылартан хаххаланыахха сөп. Биир оннук киһи доруобуйатыгар кутталы үөскэтэр ыарыылартан биирдэстэрэ деменция диэн буолла. Онтон манна экспердэр уонна учуонайдар бэлиэтииллэринэн, кэлиҥҥи кэмҥэ бу аҕам хаастаах эрэ дьон буолбакка, эдэр дьон деменциянан эмиэ ыалдьар түгэннэрэ элбээбитин бэлиэтииллэр. 2 мөлүйүөнтэн тахса киһи ыалдьар эбит. Онуоха дьэ бу ыарыытан хайдах харыстанабытый, туох сүбэ-ама баарый, кэлэр материалга болҕойуохха, көрүөххэ. Киһи төбөтүгэр им когнитивный функция диэн баар сөп. Ол өйгө туттуу, бу хаҥарарыҥ, бу информацияны хайдах ылынарыҥ, ол барыта киирэр буолла. Ол барыта мөлтүүр онно. Оттон бастаан манна биһи кэтээн көрүүбүтүнэн да аймахтар бу бииргэ олорор аҕам саастаах дьоннорун кытары үчүгэйдик кэпсэппэттэр. Сарсыарда үлэлиир баралар киэһэ кэлэллэр. Ол күнү оһоҕотоҕун олороллор, тугу гыналларын билбэттэр. Настроениелар уларыйа сылдьар буолар, кыһырымтаҕайын баай буолан хаалаллар, туохтара диэн буоларый, характердара уларыйан иһин хаалар. Деменциялээбит киһи бастаан, бастатан туран оттон бырааска дьиэххэ наада. Бырааска дьиэн бу точно деменциялээх туһуохта диэн баһаартарыахха наада. Обследование бараллар. Ото бу уже деменциялээбит диэн диагноз турдаҕына, но постоянно ол кыыһыр да кыыһыр, мөх да мөх буолуохха наада. Дьоннор ааттарын игин холобур аатынан игин ыҥырыахха наада бэһээт ийэм аҕам эрэ диэн буолбакка ааттарын умнубаттарын курдук уонна то дьиэҕэ халандаар игин наада улаханнык улахан манна шрифтаах чаһыы наада бу кухня бу туалет диэн суруктар наадалар эбэһээт Ону күнүн-дьылын быһаарарын курдук. Онтон кэпсэтиин, кэпсэтиэххэ наада. Ата бу ыары ситэн хаалбат, уруккутун иин оттон бу төттөрү ону өйдөөн кэлбэт диэн бу именно бу ыарыны бу бириэмэҕэ тохтотон тохтотор, бытаардар эмнэр бааллар. Бу деменциялаабыт киһиэхэ эрэ ыарахан буолбатах, бу бииргэ олорор аймахтарыгар улахан социальный проблема буолар. Ол иһин буоллаҕына билигин араас оскуолалар үлэлииллэр, ити кабинет памяти баар. Биһи кииммитигэр нейрофит диэн программа үлэлиир. Ол нейрофит программаҕа деменциялаах дьоннору уонна ол бииргэ олорор дьонноругар кытары эмиэ үлэлэһэбит. Араас сүбэлэри биэрэбит, хайдах бу эм иһиэхтээҕин, эми анаммыт эми тохтоппокко иһиэххэ наада постоянно диэбит курдукта. Оттон эдэр дьоҥҥо туһаайан этиэм этэ, бу билиҥҥи үйэҕэ наһаа гаджеттарынан үлүһүйбэккэ, үөрэҕи үчүгэйдик ылынан олоруохха наада. Физически, социально туох иһин биир үлэ барыахтаах диэн сөп. Оннуттан аҕам саастаах дьоннорго тиэмэтэ пенсияҕа таххан баран наһаа дьиэҕэ олорунан кээспэккэ, атын дьарыгынан дьарыгыран, араас хоббилар бааллар, билигин араас мастер-класс имбөтө бар, онно сылдьыахха наада. Үксүлэрэ били дьиэлэрэ олорон хааллахтарына депрессиялииллэр үксүлэрэ да уонна түргэн баҕайытык деменциялаан хаалааччыларыныттар. Ол иһин ити хайдах истэллэрин көрө сылдьыахха наада, куһаҕаннык истэр буоллахтарына слуховой аппарат игин ылан, куһаҕаннык көрөр буоллахтарына харах бырааһыгар илдьэн, көрдөрөн, ачыкыы уруттаран кини кинигэ ааҕалларын курдук диэн буолар буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэр, аҕам саастаах дьоҥҥо болҕомтолоох буолуҥ, чэгиэн буолуҥ. Өссө төгүл үтүмэн үөрүүлээх үтүө мааны кыһыҥҥы хассыарынан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги өрөбүл күҥҥэ олороммут ордук дьиэ хаһаайкалара дьиэ, уот, таҥас-сап сууйуутугар киирэбитти. Дьэ онно мэлдьи толкуйдуубут уонна биир баҕа санаабыт диэн оруобат паара буоллыр. Биһиги эмиэ баҕа санаабыт. Эһиги ол сууйа сылдьаргытын көрөммүт наһаа олох хайыыбыт, хомойобут даҕаны, көмөлөһө даҕаны сатыыбыт гынан баран, хадара киһи арыт саныыр ээ. Бу үлэни барытын робот толорор эбитэ буоллар. Оннук. Дьэ ол балысхан сайдыылаах олохпут тэтиминэн билигин робот бу өҥөтүн үгүс сиргэ тутталлар эбит. Ол курдук Дьокуускай Дьокуускай куоракка Михаил Николаев аатынан 403 нүөмэрдээх оскуолаҕа уонна Смарт библиотекаҕа роботтар бааллар эбит. Дьэ кинилэр хайдах үлэлииллэрин биһиги биирдэлээхпит кэпсиэҕэ. Михаил Николаев аатынан оскуолаҕа Белла Бот остолобуойга үлэ хаамыытын чэпчэтэр. Дьуһуурунайдарга солбуллубат көмөлөһөөччү, остуолларга ас таһар, эбиэт бүппүтүн кэннэ иһиттэри сууйааччыларга аҕалан биэрэр. Робот-официаҥҥа ханнык кылааска хас оҕо баарын барытын бырагырааматыгар киллэрэллэр, онтун эндэппэккэ толорор, итии аһы илдьэн иһэрин биллэрэр. Остолобуойга күннэтэ аҕыс сүүстэн тахса оҕо үс потугунан аһыыр. Алдьатыы да баар, аһаа, подностарынан таһарга эмиэ ыарахан баайа, элбэх баайа оҕо аһыыр. Биир бүтэһик ортохпутугар үс сүүстэн тахха оҕо киирэр. Ол онно оччо элбэх оҕоҕо ол подностарын, тарелкаларын илдьэргэ ынырык көмө буолла. Киһи били ыйааһыннааҕы көтөхпөт. Киниэхэ барытын ууран кэбиһэҕин, кини бэйэтэ илдьэр. Оскуолаҕа быалла буотара буолбакка, муоста түннүк сууйуутугар роботтар көмөлөһөллөр, ону тэҥэ пылесос баар. Саҥа технологиялары интерактивнай түмэллэригэр, научнай кииннэригэр киллэрэллэр. Я ваш библиотечный помощник. Сейчас в моей коллекции представлены бумажные книги на самые разные темы, от сказок до новейших романов. Өссө биир робот смарт-библиотекаҕа үлэлиир. Киин куоракка култуура бырагырааманан инновационнай социокультурнай эйгэни олохтооһун иитинэн олоххо киирбит маннык курдук промоутер роботтары атын куораттарга көрбүппүт аҕыйах сыл буолла. Ол курдук, бөдөҥ куораттаргар бу робот медицина тэрилтэлэригэр уонна рестораннар ситимнэригэр табаары көҕүлүүргэ уонна атыыны элбэтэргэ ситиһиилээхтик олоххо киирбиттэрэ. Робот ыйааччы, кэрдээччи, саҥа информацияны тарҕатааччы быһыытынан номнуо бибилэтиэкэ ааҕааччыларын биһирэбилин ылыан ылла. Ордук оҕолор сөбүлүүллэр. Не трогайте мои уши мяу, погладьте меня по голове. Хи-хи-хи, ой, как щекотно мяу. Үчүгэй баайытык диир. Маннык робот бар буолбутугар үчүгэй баайа кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн. Интэриэһинэй кинигэ ааҕарбар. Робот билиҥҥитэ аата суох. Библиотека үлэһиттэрэ социальнай ситимнэрин нөҥүө билсэн аат толкуйдуурга көмөлөһөргүтүгэр ыҥыраллар. Робот буоллаҕына кэрийэ сылдьан ааҕар саалаҕа, оҕо саалатыгар, бу сылдьар подростковай зоналарбытыгар араас информациялары кэпсиэҕэ, ону таһынан бу оҥорбут быыстапкабыт кинигэлэрин наһаа үчүгэйдик билиһиннэриэҕэ. Кини өссө уратыта диэн хас да тылынан саҥарыан сөп. Ол курдук биһиэхэ билигин кини нуччалыы тылынан саҥараары саҥара сылдьар саамай сүрүнэ уонна бу буолаары турар төрөөбүт тыл ону сурук-бичик күнүгэр биһиги ааҕааччыларбытын Бу робоппут сахалыы саҥаран көрсүө. көрсүөхтээх, эҕэрдэлиэхтээх. Бу роботтар куорат тэрилтэлэригэр роботизация бырайыак чэрчитинэн тест быһыытынан киирдилэр. Көдьүүстээх буоллаҕына, инникитин саҥа технологиялары үгүс тэрилтэлэргэ киллэрэн иһиэхтэрэ. Нюргана Егорова, Даяна Федорова, Ньургун Старостин. Саҥа күн. Болҕойуҥ! Күннэрим ыйдарым, күндү көмүс бөбүдэрим. Далгаҕа киириэх, кыылыйа. Эн сулускун бырайыак кастинг күннэрэ. Биэһэнтэн аҕа саастаахтартан сайаапкалары күүтэбит. Балаһыанньаны бу сигэннэн киириэхтэрэ. Дьэ бу курдук үгүс киһини сэргэхситэр, ырыалыын дьолу үксэтэр эн сулускун биэриибит эмиэ күөх экраҥҥа сотору кэминэн баар буолуоҕа. Онуоха эһиги кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына хайаан даҕаны сайаапкаларгытын ыытыҥ. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ итиэннэ сигэҕэ киирэҥҥит бэйэҕит ааккытын-суолгутун туох ирдэнэрин барытын ыытыаххытын сөп. Уонна кырдьык бу уонтан тахса сыл тухары эн сулускун бырайыак үгүс киһи ырыалыын ыаллаһарыгар, дьоллоох-соргулаах буоларыгар көмө-тирэх буолбута. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүнүк сэтиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха өссө төгүл кэлбит саамай кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ! Күндү көрөөччүлэрбит сөбүлэһиҥ бу кэлиҥҥи кэмҥэ илиилэригэр дьоҕурдаах бу бэйэлэрин тарбахтарынан үгүһү элбэҕи саҥаны айар дьон олус диэн элбээтэ. Биир оннук элбэх нэһилиэнньэлээх Сунтаар улууһугар уран тарбахтаахтар олус диэн элбээбиттэр эбит. Ол курдук кэнники кэмҥэ бу кылынан-сиэлинэн ураннааһын биллэ сайынна. Онон дьэ Элгээйигэ кийиит кыс Алла Егорова Туйгуна бу дьарыгы өрө тутан кииҥҥэ Сунтаарга быыстапка арыйда. Элгээйи күндү кийиитэ Үөһэ Бүлүүттэн Алла Егорова Туйгуна айар үлэлэрин көрөҕүт. Ол курдук кини кылынан, сиэлинэн, эҥинэ дьикти кэрэ бэйэлээх урамньылары оҥорор. Көрөҕүт? Дьэ бу курдук хэлээппэттэн, хаппартан хаҕалаан өттүк химэҕэ уонна оттон бу көрөр туох баар тымырдаайыгыт уонна кэнники үлэтэ бу сөрүө буолар. Алла Егорова Туйгууна Элгээйигэ кэлээт даҕаны айылҕа түмэлигэр эбии үөрэхтээһин уһуйааччытынан үлэтин саҕалаабыта. Эрдэттэн кылынан, сиэлинэн уранныыр дьарыгын утумнаан оҕолорго улахан дьоҥҥо уһуйан барбыта. Бу күннэргэ сиэлгэ тиспит санаалара ситэн, сириэдийэн, кылга кыбытан киэмсиппитэ киэргэнэн-химэнэн, кыл сиэл абылаҥа диэн быыстапката аһылынна. Бэлиэ күҥҥэ киниэхэ Сунтаар улууһун уус-уран оҥоһуктарын маастарын үрдүк аата иҥэрилиннэ. Икки уонтан аҕалабыт. Бигэ төрөөбүт эдьиийим Егоров Рапас үөрэппитэ. Тохпутугар төрөппүтүгэр баар. Бары дьарыгырабыт. Кырдьаҕас эдьиийим Агафья эмиэ народ маастара республика. Мин бастаан таҕылбар 2012 уже кыттан бастакы миэстэ буолан үөһэ бүлэ кыттыбытым быыстапка. Хэлэппэттэн оҥорон хаҕалаабытым. Бастакы оҥоһугум, улахан оҥоһуктан. Онтон уже набордарынан барбытым, харысхалларынан, бүтэһик бу тугум улахан тугум хөрүө буолар. Наһаа сүдү көрсүбүттэрэ. Тайылҕа музей түмэлигэр үлэлии киирэн бараммын үлэһиттэрбин хэлэппэрэ үөрэппит. Тоҕус утаҕынан. Бары түргэн моделыммыттара. Аныгылыы тугунан тоҥорон уруккубутун даҕаны киллэрэн дьарыгырыаххайын олох бырахпаккабыт. Үрдүк үөрүүлээх күнүгэр Үөһэ Бүлүү далырыттан ийэтэ, эдьиийдэрэ, чугастара кэлэн үөрүүтүн үллэстэн олуһун долгуттулар. Кинилэр ааспыты санатар кэрэ кэпсээннэриттэн кийиит кыыспыт удьуор уран тарбахтааҕын биллибит. Эбэтэ, ийэтэ бары аһааттаах иистэнньэҥнэр. Эдьиийэ Араппас Догорова норуот маастара. Биһи кыыспытыгар кыыспытын өйүү кэлэн турабыт. Кини быыстапката хайдыбыт, үлэтэ тупсан, өссө ырааһыран, өссө чэчирии турдун диэммит баҕа санаалаахпыт. Быйыл мамабыт Анна Алексеевна, кини балта Варвара Алексеевна. Бары истинэбит. Мин холобур кылынан, маамам буолла истэннэр, эдьиим эмиэ таҥаһынан истэннэр. Аты бүгүн биһиги бу Далыр нэһилиэгиттэн кыыспыты, кыыспытыгар бу выставкатын көрө истэ кэллибит. Уоннаттан улахан ааты хүкпүтүнэн кыыспытын олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги бу дьиҥэр ааллаттан биһигиттэн таҕыстаҕа дьэ. Биһи Далыр Далыртан таҕыстаҕа аан бастаан кини эмиэ кылынан хайаан араас быыстапкаларга кыттар этэ. Онтон билигин уже бу тахсан манна кийиит буолан кэлэн сүрдээҕин таҕыста диэммит үөрэбит, долгуйабыт. Удьуор иистэнньэҥ, уран тарбахтаах уһуйааччы Туйгууна бииргэ үлэлиир кэрэ аҥаардарын барыларын кыл уонна сиэл урамньытыгар уһуйан, бары кэриэтэ кыл һэлээппэлээхтэр, араас киэргэллээхтэр, хаппардаахтар. Алла Захаровна биһиэхэ 2015 сылтан эбии үөрэх педагогунан үлэлээн хаҕалаабыта. Уонна кэллэ кэлээт бэйэтэ бу тарбаҕар талааннаах кыс буоларын дакаастаан, ситии түмсүүгэ киирэн, аҕам хаастаахтары үөрэттэн, биһигини бу коллегаларым барыбытын үөрэтэн, барынаһаа үчүгэй симэх оҥосторго, симэх оҥорорго, бэйэтэ бу бэйэтэ сайдан хоруоҥка буоллун, кылынан буоллун, сиэлинэн буоллун оҥоһуктары наһаа үчүгэйдик оҥортуур уонна ол талаанын биһини кытта үллэстэн бу биһиги эмиэ сэлээппэ оҥорорго үөрэннибит. Көрөргүт курдук эмиэ бу кини бэйэтэ оҥорбут, кини үөрэнээччилэр оҥортообут оҥоһуктарын көрөҕүт. Онтон бу персональнай быыстапкатын буоллар бастаан Элгээйи нэһилиэгэр быыстапка тэрийбиппит, онтон бу улуснайга диэммит былааннааммыт быйыл турда. Айар быыстапка эҥинэ кэрэ, ураты кичэллээх үлэлэри көрөҕүт. Түөрт оҕо ийэтэ, тапталлаах кэргэн үлэтигэр олус бэриниилээх, кылынан-иһэринэн үлэҕэ бэйэтэ туспа буочардааҕын быыстапканы көрбүт эрэ санаатын этиннэ. Мин да бу быыстапка сылдьан Туйкууналыын билистим, кини айар үлэтин көрөн астынным. Саҥа күҥ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова. Ону кытта бассаммын Иркутскайга түмүк кэнсиэргэ кыттан кэлбиппит. Ол сылдьаммын истэбин. Аммалар ырыалаахтар, Уус Алдандар ырыалаахтар, Бүлүүлэр ырыалаахтар, Мунтаардар ырыалаахтар. Оттон биһи тоҕо ырыабыт суоҕуй диэн эмиэ киирэн кэлбитэ. Байааммын ыламмын батуо эмэ баар дорҕоон ылан ылаайабын диэммин тыаһата олорбутум. Ол олороммун ити Ньурба вальсын мелодиятын булан ылбытым. Ыччат уонна айар интеллигенция инники күнүгэр халайар үлэҕэ сылдьыбыт чаҕылхай киһи, суруналыыс, публицист, бэйиэт, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, култуура үтүөлээх үлэһитэ, Ньурба, Сунтаар улуустарын ытык бэлиэ киһитэ Николай Харитонов чуор, уратылаах олоҕун уонна алгыстаах айар үлэтин туһунан саҥа документальнай киинэ иккис түһүмэҕин олунньу ахсыс күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 10 чаас 45 мүнүүтэттэн кэтэһиҥ. Ырыа баар бу олоххо биһиги солбуллубат аргыспыт, онуоха киһи ырыалыын доҕордостоҕуна, олоҕо сырдык өҥүнэн туолар диэн этээччилэр. Биһиги үгэскэ кубулутаммыт саҥа күн биэриибит субуотатааҕы таһаарыыларыгар саҥа ырыалары итиэннэ саҥа клиптэри эһиэхэ билиһиннэрэр үгэстээхпит. Онуоха бүгүн Чугас киһибэр диэн ааттаах саҥа ырыатын уонна саҥа клибин билиһиннэрэ кэллэ сахабыт эстрадатын биир чаҕылхай ырыаһыта уонна туспа суоллаах, истээх ырыаһыта Леонид Григорьев, Леон, үтүө хасыр. Үтүө хасырдана буолуохтун. Үтүө хасырдана Леонид. Дьэ, айар эйгэҕэ үлэн олус тэтимнээхтик бу кэлиҥҥи кэмҥэ баран эрэр диэммит биһиги бэлиэтиибит. Дьэ, хайдах үлэлии-хамсыы сылдьаҕын, бэйэн ити үлэн өттүн кыратык сырдатыан да. Оттон үлэм этэҥҥэ баран иһэр, сыыйа баайыттан ырыаларбын хубуруччу таһааран иһэбин. Хас нэдиэлэ аайыттан ырыабын аҕалан биэрэбин быһыылаах тэтим радиотыгар. Оннуттан бу бу бүтэһик таһаарбыт ырыабар дьиҥинэн кылгас видео устуохтаах этибит. Онтукпут өр баабар устаммыт хитэри клип гыныахха диэммит таһаарарга сананныбыт. Оччоҕуна били эрдэттэн клип буолуо диэн былааннаабатах буоллаххыт. Хауах. Кылгас видео курдук устаммын таһаарыахпын наһаа баҕарбытым. Онтугам хадары өр бай съемка барбыта. Видеограммым даҕаны бэйэтэ полностью хадаар таһаарым баарар курдук этэ. Билэһин ол версиятын клип курдук оҥорон ыыппытын көрөммүн хада еще ба клип курдук ыйыппатта хитери клип гына хая диэн буолбута. Хит бардын диэн. Клип буолар өбөбүт диэммит. Өр баа көрөн хайаан барам барар эбит. Дьэ, клибы сотору кэминэн көрдөрүөхпүт, сүрэхтэниэҕэ. Долгуйабыт. Онтон дьэ, ырыа ааптардарын, бу клибы устууга кимнээх үлэлэстилэр, ити туһунан эмиэ сырдатыахха. Клипкэ буоллаҕына, чугас доҕотторум көмөлөспүттэрэ. Ол курдук ити клипкэ көрүөххүт, барабаҥҥа биллэр биллэр музыкант Вадим Борисов диэн музыка хуруйар, запистиир уол барабаҥҥа олорбута. Өссө чугас доҕорум Алмаз диэн уол эмиэ фамилиятын билбэппин, электрогитаранан оонньообута. Уонна бэк вокалга Айына Герасимова диэн туох кавер устар кыыс эмиэ биллэр оҕус хахайригер. Тыыннаах доҕуһуолу киллэрэ сатаабыт курдук эбиккитти бу ырыаҕытыгар. Тыыннаах доҕуһуолу барыта оҥоһуллубут ырыа буолар. Вот туох баар эти звуктара, гитара буоллун, туох барабан, ини курдук оҥоһуллан таххыбытыры. Өр баҕай аха. Дьэ, ырыа ааптара бэйэн буолаҕын. Тыллара матыыба барыта бэйэм киэнэ. Хайдах айыллыбытай? Кэпсээ бу туһунан. Бу ырыа оттон чугас киһибэр анаан хоруйбут ырыам буолар. Хас биирдии сылдьыбыт ырыаларбыт, үчүгэй маннык мүччүргэннээх ырыаларбытын ханаан олороммун ручкабын туттум эрэ блокноппар хуруйан хаалаабытым диэбит курдук. Ээ, блокнокка хуруйаҕын диэ. Блокнокка ырыаларбын барытын хуруйабын онно. Билигин да бар икки блокноттаахпын. Дьиэ. Биирэ Бүлүүгэ дойдубар чочуга сытар, биирэ бон манна бар диэбит курдук. Уруккуттан хаалаан бу бу билиҥҥээҥи ырыаларбар тиийэ барыта. Аха, дьэ, кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына, бэйэн тускунан кыратык кылгастык сырдатыан да, бэйэн үлэҕин, дьиэ кэргэҥҥин. Оттон бэйэм үлэлии хамныы сылдьабын, таксилыыбын, ол, ол быһыгар оттон студиялаахпын, онон үлэлэтэмин рэп-база, ВИА группалар кэлэн дьарыктаналлар. Вот. Уонна оттон араас тэрээһиннэргэ ыҥырдахтарына баран ыллаан киэргэтэбин диэхтэр. Юбилейдарга, концерттарга, свадьбаларга. Инник дьон ыҥырара наһаа үчүгэйдии айар киһи. Үчүгэй бай Уонна бу эйгэҕэ сылдьыбытыҥ даҕаны иһин балай дэмэ бириэмэ ааста. Оттон эн биһи бэйэбитин билэбит, биир кэмҥэ хаалаабыт даҕаны диэххэ буллаҕа дии. Уонна оттон бу хайдах эрэ өр кэм ырыа таһаарбат буола сылдьыбытыҥ дии. Итини хайдах быһаарыаҥ этэй? Он ол чааһа була семейнэй туох буола сылдьыбыта оттон маннык эпикерлертон оттон семейнэй оттон любой киһиэхэ проблема баар буоллаҕа дии. Аха, ну оннук буола сылдьыбыта уонна уонна өссө үлэҕэ эмиэ охтоолбутум. Аха, вот үлэһин үлэҕэ охтоммун хайдара кыратык тохтоон ылбытым. Уонна кэнники олох ити ырыаларгын бэйэҥ этэн ааспытын курдук олох нэдиэлэ аайы таһаараҕын. Ото ол бириэмэҕэ мин ырыа бэйэтин хоруйдум. Билигин 11 ырыалаах альбом таһаараары үлэлии дьым диэбит курдук. Ээ, альбом таһаараары. Альбом таһаараары. Туох баар ол тохтуһу дьыбыт бириэмэбэр мээнэ ыппатаҕым, ырыа бэйэтин хоруйдум. Эн бэйэн бу спорт өттүгэр эмиэ ити хайысханан үчүгэйдик анаан-минээн дьарыктанар киһигин дии. Онтон бу айар куттаах буоларгар, холобура удьуордаргар, бэйэн төрөппүттэргэр бу култуураҕа сыһыаннаах эгин дьон баар дуу? Оттон ийэм Мин билэрбинэн сэттэ сыл музыкальнай школаны билэрбитэ. Фортепиано свободно оонньуур. Дьиэбэр оттон былыргы фортепианолаахпыт Красный Октябрь диэн. Онно кэлэ-кэлэ ханаатаҕын аайы оонньуур. Мин ийэбиттэн уонна эбээбиттэн бэриллибит быһалаах дии саныыбын. Инди дии саныыбын. А так улаханнык тугу да эппэттэр дьонум. Баҕар кистэлэҥ талаан булуон эмиэ сөп дии саныыбын. Арыллыбыт талаан. А так бу дьиҥнэр ыһып буолбатах этим мин туохпун буллаа спортсмен бэйэбин өйдүүбүнэн өйдүөхпүттэн спортсмен буллаам дии сүүрэн хайыһардаан ыстанан дии курдук Ото ти спорт өттө хайдаҕый спорт өттө билигин бар билигин формабын тута сылдьабын дьарыктанабын көстөр уоннаттан туох Отон ыстаныыбын пока тохтоппутум. Ыйааһын таххан диэби курдук. Сүүстэн таха килэбит. Вот түһэрэ ыйааһыммын өссө түһэрэ хатыы дьабыт. Эһи ото аҕайах ылынан бэтэрээннэргэ оттон хатанар буоллаҕына оттон ыстаныыбар кыттыахпын наһаа баҕарабын. Манчаары оонньуутугар иин диэби курдук. Кыттыбатаҕым биирдэ да кытта иликпин. Билигин хаатар биирдэ кыттыбыт киһи диэн аалаахпын. Ити эмиэ араас хайысхаҕа чаҕылхай буолар, дьарыктанар ити эмиэ биир киһи күүһэ буоллаҕа дии уонна хас биирдии киһиэхэ итинник дьоҕур кэлбэт, бэриллибэт. Онотон түмүккэ көрөөччүлэргэр, истээччилэргэр баҕастааҕы тиэрдэргэр. Атын Истээччилэрбэр улахан махтал истэргит иһин. Бары кэтэһэллэр этэ наар ити таксилыһыттах ыйыталлар хаһан концерт оҥороҕун диэннэр. Оттон былааҥҥа бар, кэтэһиҥ. Ынырык элбэх ырыа кэтэһэн ытар, олору эмиэ үлэҕэ киллэриэхпин баҕарабын. Барытын таһартаан бараммын аадьу иһин биир концертыаҕым, барыгытын концертпар күүтэбин эрдэ. Вот. Махтал. Барыта тэҥҥэ буллун, санаабыт барыта сатаннын диэн ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Түмүктүөхпүт иннинэ олус үчүгэй сабыс саҥа клибинэн эн чугас киһибэр диэн Леонид Григорьев толоруутугар, Леон толоруутугар көрүөххэ, истиэххэ күҥҥүт көдьүүстээх буоллун, ыраҕа тыллыктаах буоллун, этэҥҥэ буолун. Өсөхө диэн. Кэтэспитиҥ эйиэхэ анан эрэ суруйарбын Өрдө күппүтүм таптыыр чугас киһигин Кырасыһа халты туттум кэнниттэн Сүрэҕим аҥарыгар охсуулааҕын биллим Итэҕэлим өссө күүһүрбүккэ дылы буолла Билэбин мин киһи олоҕор эрэйи билэн көннөрүнэрин Билэбин мин эйиэхэ эмискэ көстөн кэлбиппин Хараҥаттан сырдыкка тыгар утуйан бэртим Хаһан да сылдьыбатах сиргэ сиэтэн илдьибитим. Элбэх мөккүөр буккур кэнниттэн Дьоллоох уһун суолбутугар үктэннибит Арайдан көрбүтүм бир сылаа охсубут Күммүт дьылбыт биллибэккэ устара түргэнин Билэбин мин киһи олоҕор эрэйи билэн көннөрүнэрин Билэбин мин эйиэхэ эмискэ көстөн кэлбиппин Хараҥаттан сырдыкка тыгар уоту ыйан биэртим Хаһан да сылдьыбатах сиргэ сиэтэн илдьибитим. Билэбин мин киһи олоҕор эрэйи билэн күннэринэри Билэбин мин эйиэхэ эмискэ көстөн кэлбиппин Хараҥаттан сырдыкка тыгар уоту ыйан биэртим Хаһан да сылдьыбатах сиргэ сиэтэн.